K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq yo chi taqe'k li Jesus aran Jerusalén, kixb'oqeb' li xkab'laju chi tzolom xjuneseb' ut sa' li b'e kixye reheb': K'ehomaq reetal, yooko chi taqe'k Jerusalén ut li K'ajolb'ej taaq'axtesiiq sa' ruq'eb' li xb'eenileb' aj tij ut eb' laj tz'iib'. Te'xteneb' kamk sa' xb'een ut te'xq'axtesi sa' ruq'eb' li maawa'eb' aj Judiiy re naq te'reetz'u, te'xrap chi tz'uum ut te'xk'e chiru krus. Ab'an sa' rox li kutan taawakliiq chi yo'yo. Toja' naq kijilok li xna' li ralaleb' laj Sebedeo chi xk'atq li Jesus, rochb'eeneb' li xyum, ut kixwiq'ib' rib' re xtz'aamankil jun usilal chiru. Ut li Jesus kixye re: K'aru taawaj? Kichaq'ok li ixq ut kixye: Ye laawaatin naq xkab'ichaleb' linyum a'in te'k'ojlaaq sa' laanimajwal wankilal, jun sa' laanim uq' ut jun sa' laatz'e. Ab'an li Jesus kixye: Ink'a' nekenaw k'aru yookex chi xtz'aamankil. Ma truuq teeruk' xsa' li sek' tinwuk' laa'in? Tooruuq. Ut li Jesus kixye reheb': Yaal naq teeruk' xsa' li sek', ab'an li k'ojlaak sa' linnim uq' malaj sa' lintz'e moko laa'in ta yaal we xk'eeb'al, a'an b'an reheb' li ak k'ub'k'u wi' chaq xb'aan linYuwa'. Raatin li Qaawa'.